pasó, Diego? Ay, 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 güey. Estoy con José, que les platiqué en el en vivo, que es ranchero zacatecano igual que yo. Bueno, no tanto, ¿verdad? Porque él trae gorra yo tejana. No, así otro, que otro nivel, viejo. Yo soy más. Vean, esta es mi vaquita. No tiene ni un mes de nacida. Se llama la Pritita. La acabo de poner así. Ven qué guapa se ve con su arete ya. Ay, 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 no, no, es como un perro. Es como un perrito. Esta es la tequilera. Ay, qué guapa estás. A ver, presúmenos tu arete nuevo. Vean, esta se llama la Panchita. Llegas y le haces así. Y ya le queda su arete. A ver si lo puedo grabar. Con las piecitas de la otra navaja las agarras. Bien hecho. Y así es, y ya se le queda para siempre la Panchita. Y esta es la Llorona. Vean qué perro, como en cuanto les pones el repelente, ¡pum!, desaparecen las moscas. Y estas se están muriendo. Miren, esta me acaba de nacer, la más chiquita. Ya tengo 15 animales, 12 hembras y 3 machos. Ahí van, poco a poco. Y vean esta, por ejemplo. Esta es la tequilera. Esta ya tiene su arete azul, que es el mío. El amarillo, que es de Cíniga. O sea, del gobierno, pues. Y ya el azul ya me dice qué número de vientre es. Y cada hembra tiene. Y las hembras que me nacieron a mi semental tienen. Ahí está. Tienen el arete verde también, para distinguir que son del semental y no juntarlas. Esta de ahí, la que están viendo, la chiquitita, se llama el Grinch. Bueno, la Grinch, esa es la Grinch. Miren esto. Cuando les digo que soy alérgico a las vacas, no es broma. A ver cómo termino. Y eso que ya me lavé la cara con jabón y todo. Órale. Ah, está acá, ¿verdad? La tequilera. ¿Por qué la tequilera? Porque... Alexa y Len, aquí estoy con su papá, que quería que les mandara un saludo, pero no se trajo su teléfono. Así que esta historia es para ustedes. Salude, señor, a sus hijas. Bye. Mañana voy a hacer algo muy interesante aquí en el rancho. La Frida ya anda ya libre porque ya no están sus días, ya nadie le quiere hacer el amor. Aquí está el gordo, loco. Y yo voy a jugar golf un rato. Mañana voy a hacer algo. Vean qué bonito. Esta granada que se dio así nomás, solita, está buenísima. Este es mi tiro. La glorieta es el hoyo. Vean qué bonita se ve la iglesia. Sin mentirles, tengo una sola bola. Voy a enseñarles dónde quedó, ¿ok? Me faltó power. Ese fue mi tiro de práctica. Ese fue mi tiro de verdad. Y la bola quedó acá. Antes de que se acabe la historia, la bola quedó aquí. Si estuviera jugando golf de verdad, no estaría triste con esto, la verdad. Diría, está bien ahí. A ver. Gracias, Rey. Estas son las que sin querer tiro a la casa de la vecina de aquí al lado. Si ustedes son mis vecinos y me juntan mis pelotas de golf, muchísimas gracias y que Dios los bendiga. Frida, presúmenos a tus hijos. ¡Ay, qué bicho! ¡Ay, mi amor! ¡Ay, el papá! ¡Ay, ay, ay! ¡Cuánto cholo, cuánto cholo! Vean esto.